Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Sobat Sehat, balik lagi bersama Mangan Sehat Official. Kali ini aku mau review produk, yaitu produk Transpulmin. Transpulmin itu ada dua macam, ada Transpulmin Baby dan juga Transpulmin Kids. Nah, Transpulmin Baby ini digunakan untuk usia newborn atau bayi yang baru lahir sampai usia 2 tahun. Kandungannya sendiri adalah eucalyptus oil, kita kenal dengan minyak kayu putih, dan juga ekstrak bunga chamomile. Nah, minyak eucalyptus ini kan kita udah sering banget denger ya Sobat Sehat. Pasti banyak banget fungsinya kalau kita lagi sakit, suka kita olesin di perut, di dada, di punggung. Nah, kalau dari Transpulmin Baby ini, karena kita gunakannya dioles di dada, di leher, di bahu, di punggung bayi, ini tuh berfungsi banget untuk mengeluarkan lendir yang tersendat di dalam dada bayi. Apalagi saat bayinya itu menghirup. Jadi lendirnya itu atau dahaknya di tenggorokan itu bisa keluar saat bayinya tuh lagi batuk. Nah, yang lebih spesialnya lagi, kandungan bunga chamomile-nya ini tuh mengandung apigenin atau antioksidan yang mengikat reseptor tertentu di otak. Kandungan ini ternyata tuh mampu banget menyebabkan ngantuk atau menenangkan serta mengurangi insomnia atau Cara penggunaan Transpulmin Baby sendiri, apabila kita sedang batuk pilek atau gejala flu, itu kita bisa ambil Transpulmin secukupnya. Kita tekan ya bungkus salepnya itu, terus bisa kita balurkan atau kita oleskan di bagian dada, punggung, sekitar bahu sampai leher. Nah, setelah diolesin langsung di badannya, bisa kita langsung baringkan bayinya di tempat tidur yang nyaman dan biarkan Transpulminnya bekerja. Nah, Transpulmin ini itu dia tuh berbasis krim, jadi nyaman di kulit, nggak lengket dan nggak berminyak, dan yang pasti cepat meresap di kulit bayi. Aromanya juga menenangkan, jadi tuh bikin rileks bayi agar tidak gelisah saat tidur. Untuk dosis dan cara pemakaiannya bisa digunakan 2-4 kali sehari. Untuk size Transpulmin Baby itu ada dua macam, ada yang 10 gram dan 20 gram. Untuk harganya yang 10 gram itu kalau aku lihat di marketplace harganya kisaran di atas 40 ribuan. Kalau yang 20 gram itu di atas 70 ribu. Nah, untuk pembeliannya Sobat Sehat bisa beli di marketplace, di apotek terdekat, atau di baby shop terdekat. Nah, Sobat Sehat, setelah kita oleskan Transpulmin Baby ke badan bayi, jangan lupa kita harus lihat badan bayi. Jangan sampai iritasi pada kulit bayi, misalnya ada kemerahan atau gatal-gatal. Tapi sampai saat ini sih, pengalaman aku menggunakan Transpulmin Baby pada anak aku sih alhamdulillah aman aja. Yang penting jangan gunakan krim ini, balsam ini di area wajah, khususnya itu di bagian hidung dan di bagian kulit yang sensitif. Nah, bagi Sobat Sehat yang anaknya sekarang lagi mengalami gejala flu, batuk pilek, demam, bersin-bersin maupun tantrum, bisa banget nih nyoba Transpulmin Baby. Dan jangan lupa jaga terus kebersihan, khususnya pada bayi dan anak-anak. Dan semoga kita semua sehat selalu, dan semoga review produk dari kami bisa berguna, bermanfaat bagi semua Sobat Sehat. Jangan lupa subscribe, like, dan komen di video ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat semuanya.